Хәлыбзиақәа, аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес змоу атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: 10 шықәса ҵит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иуаажәлар дрылагыламижьҭеи. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы арра ицаз аҿар аҭоуба шьҭарҵеит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы амилаҭтә музыкатә рҳәагақәа аамҭалатә рцәыргақәҵа еиҿкаан. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Лаҵарамза 29, 2011 шықәса рзы иԥсҭазаара далҵит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Иара ибзоуроу рацәоуп Урыстәыла аганахьала Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵаразы. Аҳәынҭқарреи ажәлари рымаҵ аураҿы аџьабаа ду збахьаз атәыла аҩбатәи ахада иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳарак ихҵоуп. Ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Аԥсни Урыстәылеи реиҩызареи русеицуреи арӷәӷәаразы ианашьоуп Урыстәыла аҳәынҭқарратә ҳамҭа афырхаҵаразы аорден. Ҭоуба зуеит, сымч-сылша, сыхшыҩ, сыԥсҭазаара зегь сыԥсадгьыл, сыуаажәлар рымаҵура ишазыскуа, сыжәлар ирымҭаны, снапаҿы иҟало амчра, ҳҳәынҭқарра Аконституциа, иахьатәи уи амш, уаҵәтәи уи аԥеиԥш рыхьчараз схы ишасырхәо. Жәлар рылахь соуааит, иԥшьоу абри ахықәкы сацәхьаҵны саныҟало. Есышықәса лаҵарамза 29 рзы Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь игәалашәара аҳаҭыр азы иҳаҭгәын иаҭаауеит атәыла анапхгара, ауаажәларра. Маи 29, 2009 шықәса рзы, 63 шықәса дшырҭагылаз зыԥсҭазаара иалҵыз Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь дҳаԥхеижьҭеи сынтәа иҵит 10 шықәса. Ауаҩреи ақьиареи рыгәра згоит. Абас лассы-лассы иҳәалон Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Иара изы урҭ ажәақәа аҵак ҷыда рыман. Уи агәрагара ицын иԥсҭазаара зегьы. Сергеи Багаԥшь иԥсалан иахьизҳаз иқыҭа гәакьа Џьгьарда. Иԥсҭазаара даналҵгьы, инышә нап ахьыҟалаз араҟоуп. Сергеи Багаԥшь иҳаҭгәын аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. Ауадаҩрақәа анаҟаз, ҳаԥсуа ажәлар ахақәиҭра азыҳәан ақәԥара ҳаналагоз абри 95, 96 шықәса рзыҳәанқәа, абарҭ аамҭақәа рзыҳәан иара убра хадас Асовет ҳәынҭқарра еилаҳаанӡа иҟан, даҟанаҵ абри имҩаԥигоз аполитика, нас иара ицәгьан усҟан иара араион ахадас даҟан, араион актәи маӡаныҟәгаҩ, зегьы дырзеиԥшны, нас, усҟан ишаҟаз аамҭала ақырҭцәа рзыҳәангьы, аԥсуаа рзыҳәангьы, аха убри иара имԥахагоуп ҳәа ишидыруазгьы, аԥсуа политика дадгылан имҩаԥигоз аусурақәа. Ауи ажәлар еизон, араион акультура ахан аҟны исгәалашәоит аусқәа абас имҩаԥысуаз, Багаԥшь даажәг ҳәа даннеилак иреиҳәоз аԥсуа жәлар, нас убри инамагӡаны Багаԥшь ақырҭцәа ԥсацәа дрыдгылоит ҳәа ақырҭцәа зегьы аплощадь аҟны еизаны амақарра иалагон, аха уахь иаасмыгӡакәа, нас ижәлар дрылагылан, иаԥхьа дгылан, имҩаԥигоз убри ауп дызқәыцызгьы, нас 89 шықәса рзыҳәан иааз ахҭысқәа Очамчыра убарҭ абџьар аҭыгара убри, нас убри инамадан, нас усҟантәи макьана аҳәынҭқарра злаҟаз ала Асовет ҳәынҭқарра Қарҭынтәи иааны иҟан акультура аҟынтәи рызегьы-зегьы Багаԥшь иҭакра акәын изҿыз. Абри Гәырџьуа Багаԥшь иҟарҵаз аус, усҟан прокурорс даҟан Гәырџьуа, абарҭ ирылшеит аусура иамхра, хымԥада, аха азҵаара зегьы-зегьы абра аус ацызуаз, ҳа ҳнаргозма, шәыднаргозма, абри дҵас ишәиҭеи абџьар, банк аҟынтә ижәга ҳәа рҳәан, абри рҳәарын, нас ақырҭцәа хымԥада ирҳәон, нас иара изхараз ҳәа. Егьи убысҟан аахижьҭеи иџьабаақәа даара ицәгьан. Сергеи Уасил-иԥа диит март 4, 1959 шықәса рзы Аҟәа. Ашкол иреиҳау аҵараиурҭа данроуга иԥсҭазаара зегьы азикит ауаажәларратәи аполитикатәи ус. Сергеи Багаԥшь аҳәынҭқарра анапхгара анаиҭоз, 2008 шықәса рзы ҳмилаҭ шәышықәсала иззықәԥоз аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара аиуит Урыстәылатәи Афедерациа аганахьала. Ари агәырӷьаратә хҭыс наунагӡа Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ иадҳәаланы иаанхоит. Амилаҭ рыԥсҭазаара зыԥсҭазаараз, жәлар рхьаа зхьааз, ҳҳәынҭқарра жәларбжьаратәи азхаҵара асимвол Сергеи Уасил-иԥа иԥсҭазаара иалҵра ажәлар зегьы рзы харҭәаашьа змам цәыӡуп. Ауаҩ гәыраз, ауаҩ гәыҭбаа Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы наунагӡа даанхоит. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ҳтәыла анапхгара анаиҭоз ашықәсқәа рзы ихацыркыз Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара иара ишьҭахьгьы иацҵоуп. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сергеи Багаԥшь иполитикатә усура иазааҭгыло, дыздыруаз иазгәарҭоит иара ҳтәылазы имариамыз аамҭақәа раан анапхгараҿы дшыҟаз, ипатриотизми иуаҩреи рыбзоураны илиршаз шмаҷым. Сергеи Уасил-иԥа иара алхрақәа рахь даннеиуаз имаз апрограмма, иаҳҳәап, дызлацәажәоз аԥсахрақәа, ареформақәа, урҭ даҽа мҩак ылырхит, избанзар убысҟан иҟалаз аполитикатә процесс иахҟьаны аҭагылазаашьа иҵегьы иуадаҩхар ҳәа дацәшәаны, убасшәа сгәы иаанагоит, политик дуны ихы мҩаԥигон, убри аҟынтәи аҩныҵҟатәи аполитикаҿы еиҳаракы аџьабаа здибалоз, насгьы иара илшаз, инаигӡаз ароль Аԥсны ажәлар аҩныҵҟатәи рҭагылазаашьа аҭышәынтәалара, урысшәала ирҳәоит, стабилизирующая роль ҳәа изыхьӡу, убри ароль, амиссиа даараӡа ибзиан инаигӡеит. Иара илшара политикҵас еиҳаракы аарԥшра аамҭа аниоу 2008-тәи ашықәс азоуп. Сергеи Уасил-иԥа лассы-лассы иаҽԥнырҳәон, акритика изыруан, алеишәа аҳәынҭқарраҿы измырӷәӷәеит ҳәа, даарцәоуп ҳәа ирымҳәо, дгәызианоуп ҳәа рҳәоит, убыс аԥсыҽрахь ииаргон, даҽа ганкахьала уахәаԥшыр, иара имчин ҳәа иуԥхьаӡаша иҟазшьа абзиарақәа. Аха ахаҵара анаҭахыз Сергеи Уасил-иԥа акырынтәи иааирԥшхьан ахаҵара шилаз, убри аҟынтәи 2008 шықәса рзыҳәаны, сара сгәанала, ауаԥсцәа, ижәдыруеит, нас, изыниаз аибашьра аамҭазыҳәаны, нас Кәыдры имҩаԥгаз аибашьратә операциаҿы, нас Аԥсны Урыстәыла азхаҵара, абри ахҭыс дуӡӡаҿын иара илшара даара ирацәоуп ҳәа. Ари убас еиԥш моментын, иара ииҳәоз аиҿцәажәарақәа ахьымҩаԥигоз Москва, иажәа иарбанзаалакгьы, ишьаҿа иарбанзаалакгьы акраҵанакуан, убри иҟалараны иҟаз 26 нанҳәамза азыҳәаны. Убри агәра згоит, сгәы иалоуп, убри шыҟаҵәҟьаз абас инеиҵыхны ауаа ирыздырӡом иара иацыз акәамаҵама зегьы, иара дахьахьымӡаз, убас еиԥш иаҳҳәап, иус нагӡаны, Тәанчара дцаны, нас илахьынҵахазгьы мемуарҵас, игәалаиршәар, убри зегьы шымҩаԥысыз, ишыҟаз. Уажә иахьа иара изҳәомызт, абри сылшан, абри ҟасҵан ҳәа, аха ивагылаз иҩызцәа, аус ицызуаз аполитикцәа ибзианы ирдыруеит уи ахҭыс шыҟалаз, иара абри ахҭыс аҿы ихаҵара, иԥышәа, ироль, имиссиа даараӡа ишырацәаз. Ари аҭоурых аҿы иаанхоит, жәаҳәарада. Имариамыз, аха аинтерес рацәаны изҵаз аамҭан Сергеи Васил-иԥа Аԥсны напхгара аниҭоз аамҭа. Уи Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара, уи иаԥхьа иҟаз ахҭысқәа, адунеи аҿы аполитикцәа дуқәа, адипломатцәа дуқәа алархәны ицоз аиҿцәажәарақәа, имариамызт арратә ҭагылазаашьагьы. Аамҭа шымариамызгьы иара ибзианы еиликаауан Сергеи Васил-иԥа арратә аиааира, аполитикатә аиааира ишаҵамхоз аинформациатә фронт аҿгьы аиааира. Убри азыҳәан сара исгәалашәо убриоуп, абри Кәыдрытәи аиҩхаа ахҭысқәа анымҩаԥысуаз, ҳәара зегь раԥхьа аџьабаа здыз ар ркомандаҟаҵаҩ иакәын. Ар напхгаҩцәа алархәны аилацәажәарақәа мҩаԥигон, дцон архәҭақәа рахь, дырԥылон иаауаз аҳәаанырцәтәи адипломатцәа, аха абарҭқәа зегь дырхашәаланы, са исгәалашәоит, абри агәрагарагьы иуадаҩзар ҟалап, аха ҩымчыбжьа ирылагӡаны 70 рҟынтә инаԥшуа аинтервиу, мышкы хә-интервиук аныҟаиҵоз сгәалашәоит. Абас иеилахаз, зџьабаа рацәаз иҿы сыҩналан, абас ажурналистцәа ааит, шәгәаанагара еилыркаар рҭахуп ҳәа аҳәара сзымариан. Избан акәзар, са издыруан ишцауазы, уи аҭахуп, хымԥада, аамҭа ҳәап, уи аамҭазы деилахазар, абригьы аамҭазы ҳәа иааиаат, сыхиоуп, абас иҳәон. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы арратә маҵзура ахысразы иргаз арԥарцәа рыԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы аҭоуба шьҭарҵеит. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аԥсадгьыл ахьчара иазыхиоуп, арра маҵзурахь инаԥхьо иахьа аҭоуба шьҭарҵеит. Традициала ишаԥу еиԥш, аҭоуба адкылара иазкыз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә мҩаԥысит атәылахьчара аминистрраҿы. Товарищ полковник, личный состав молодого пополнения для принятия военной присяги построены. Начальник учебного центра майор Барциц. Ҿыц арратә маҵзурахь инаԥхьаз аҿар ҭоуба руан рыԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы. Арҭ ажәақәа дарбанзаалак ҿырҳәала идыруеит, атекст уаанӡа ирҵахьан. Аха зегь акоуп, дара зегьы ргәы хыҭ-хыҭуеит. Сынтәа егьырҭ амилаҭқәагьы аԥсышәала аҭоуба шьҭарҵеит. Сара, Гыцба Асҭамыр Дмитри-иԥа, гәадурала ҭоуба зуеит, сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу, исҭоубоуп уи Аконституциа азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо, хьаҳәа-ԥаҳәада ишынасыгӡо, арратә ԥҟарақәеи арԥазацәа аиҳабацәеи рыдҵақәа, исҭоубоуп сырратә уалԥшьа ишақәнаго ишынасыгӡо, сыжәлари сыԥсадгьыли, Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи, аконституциатә шьақәгылашьеи хаҵарала ишысыхьчо. Товарищ майор, рядовой Гыцба военную присягу принял. Ижәбо аҿарацәа ари амш иазыԥшын. Сара 2020 шықәса рзы салгеит аҵара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет ажурналистика аҟәша. Сынтәа арра исыԥхьеит, сааит хатә гәаԥхарала, ара сыҟоуижьҭеи 15 мш ҵуеит, иахьа 15 мшуп, аҭоубаҭара иахьа иҳадаҳкылоит, сҩызцәеи сареи, маҷк ҳгәы хыҭ-хыҭуеит, аха агәра ганы сыҟоуп зегьы ишахәҭоу, ишаҭаху ибзианы имҩаԥысуеит ҳәа. Агәра ганы сыҟоуп арра ацара зуалу дарбанызаалакгьы дцар ихәҭоуп ҳәа. Убри аҟынтәи зегьы рабжьызгоит аӡәы ишьҭахь имгыларц, рыԥсадгьыл ахьчара азыҳәаны аӡә кны ҳажәҩахыр еибаҳҭарц, ҳгыларц. Аҭоуба адкылара аҟынӡа дара хысит аруаа аҿарацәа ркурс. Арҭ амшқәа баша имцеит, асолдаҭцәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшит ҳәа азгәеиҭоит Аԥсны атәылахьчара аҵаратә центр аиҳабы Анри Барцыц. Иахьа атәылахьчара аминистр идҵала имҩаԥысуеит, аҭоуба шьҭарҵоит аҿар, мызкы инареиҳаны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысын ацаратә центр аҿы. Сгәаанагара, ибзианы аҽазыҟарҵеит, алҵшәагьы ибзианы иамоуп. Иахьа архәҭақәа ахь ҳашьҭоит, гәырганы сыҟоуп реиҳабацәа рыдҵақәа шанагӡо ала. Ари агәырӷьаратә усмҩаԥгатәахь аҭаацәа рааԥхьара традициак иаҩызоуп шьҭа. Аҭаацәа рыҷкәынцәа ирызгәдууп. Арра маҵура ахыцра ахәыҷқәа абжьоит ибзианы, рҟазшьа бзиахоит, аҩны ианааилак, аусурагьы рҭаххоит, аҵарагьы рҭаххоит, зегьы рыла иманшәалахоит. Убри азын арра ианцалак зегьы ддырҵоит. Иҭахны дцеит сара смоҭа арра, заанаҵгьы дцахьан, иара иҳәахьан абас сыжәга ҳәа. Сыҷкәын арра ацара иҭахын, хаҵа дызхаҵоу арра дцароуп. Зегьы анацәа зегьы ҳаизеит иахьа абра, ҳгәырӷьоит. Аҭоуба ашьҭаҵара ари аԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу узырбо хҭысуп. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, адырраҭара «Сабшалазы». Амузыкатә рҳәагақәа аԥсуа жәлар рдоуҳатә культура иахәҭакуп. Урҭ ҳмилаҭ рыԥсҭазаараҿы жәытәнатә аахыс аҭыԥ ҷыда ааныркылоит. Аҭоурых ду змоу, акыр шықәса зхыҵуа амилаҭтә музыкатә рҳәагақәа аамҭалатәи рцәыргақәҵа еиҿкаан Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы. Уи ҳара ҳаҭааит, анҵамҭагьы азҳархиеит. Абас ажәытә аԥсуа ашәақәа ҩныҩуеит ацәыргақәҵа ахьеиҿкаау аетнологиа аҟәша, аҩымаа, ахымаа, аԥхьарца, аҿарпын уҳәа ижәытәӡатәиу аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа араҟа ицәыргақәҵоуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп еснагь аҭааҩцәа ирымбо амузеи аҵәахырҭа аҟынтәи аекспонатқәагьы. Ара ижәбоит, нас, аекспозициа аҿиа уи абри агьежь аҿы иаасҵеит, аха ахахьла иубаратәы икнаҳаны иааҳҵеит аԥхьарцақәа ахқәа. Нас рызегьҵәҟьа ицәырҳамгазаргьы, нас аҵәахырҭаҿынтә иара ахқәа иҟоу рызегьы абри иҳарбоит, нас, иурбаратәы. Иара убас ачамгәырқәагьы нас иҟоуп аԥхьа иҟаҵаз, нас ашьҭахь асовет мчы иҟаҵаз, убарҭ зегьы, убырҭгьы хԥа-ԥшьба ахқәа ацәыргақәҵаҿы иаарԥшны иаауп. Араҟа аԥсуаа ркультура иахәҭаку еиуеиԥшым амузыкатә рҳәагақәа еидкылоуп. Ҳәарада, маҭәарцыԥхьаӡа амузеи ахь аагара шыҟалаз ахатә ҭоурых амоуп. Аинҟьагақәа, урҭгьы аҭоурых рымамкәан иааӡам. Нас ижәытәӡатәу ари аекспозициа есымша аҿиатәи аекспозициа аҿынтә иҟазоуп, аха ари уажәшьҭа усҟак ансамбльқәа рҿы угьоума, усҟак аныҟәгара избаӡом, ари ижәытәӡатәиу ҳәа иԥхьаӡоуп. Ари аҭоурых змоу аинҟьагоуп. 2019 шықәса рзыҳәан амузеи аҵх азы ҳзаалгеит Џьынчуре, убри ланшьа иҟаиҵаз, напыла иҟаиҵаз хаҭала Ҭырқәтәылантәи. Абри амырзакан иҿыцны иҳаднагылазоуп, уигьы Ҭырқәтәыла, абрантә инцоз иргаз, нас шьҭахьтәи иааганы ҳамҭас амузеи иарҭеит. Иаҳзаазгаз Зерин Шамԥҳа лоуп. Убри ланду илырҳәон, ланду лҿынтә абрахь ҳамҭас иҳалҭеит, ланду Базԥҳан, 100 шықәса лхыҵуан. Аҭоурых уазхьазырԥшуа ари ацәыргақәҵаҿы амузыкатә рҳәагақәа рхаҭақәа рнаҩсгьы дара аԥсуаа рлегендақәа, рлакәқәа, Нарҭаа репос аҿы ишаарԥшу, насгьы амаҭәарқәа злырхуа аҵиаақәа уҳәа ирызку аинформациа еизгоуп. Алаҳа иалырхон аинҟьагақәа, еиҳараӡакгьы ус иԥхьаӡоуп, ус ирдыруеит. Нас алаԥан, алаԥангьы убригьы ҟазшьа амоуп, нас абри ацәа даараӡа ижәбоуп, абыкь алырхон, уигьы ара абыкь иқәгылоуп, иҿыцны ишьақәҳаргылазоуп, аха иара нас иӡырганы идҳарбеит, абжьы гоит. Иара убас араҟа ицәыргақәҵоуп аԥсуаа рмузыкатә рҳәагақәа зырҳәоз, ашәақәа аԥызҵоз рфотосахьақәа, урҭ аҭыхымҭақәа акыр шықәса рхыҵуеит. Ҳазлалагоз афотосахьақәа иара иаарԥшуп, ирдуны иҟаҵоу Нарҭаа рансамбль раԥхьаӡатәи 1974 шықәса азыҳәан еиҿкааз. Иааԥхьан Венгриа, Будапешт, актәи аҭыԥ ааныркылоит уа. Егьааргоит ахьтәы павлин ҳәоит, аха Таташь, убри амузеи аҿы иҟоуп. Афотосахьаҿы иаарԥшуп, нас ирдыруа аԥхьарца рҳәаҩцәа Ҟасҭеи Аристаа, Алиас Гәынба, ари, нас абас иҟан аԥсуаа аҭаҳцәа рацәамзи, аҭаҳцәа рацәаҿы ансамбльқәа ыҟан. Аԥсуаа ианакәызаалакгьы бзиа ирбон ашәаҳәара, акәашара, иара убас аҭаҳцәа цыԥхьаӡа абри аԥсуа инструментк ахьыҟамыз ыҟаӡамызт. Еиҳараӡагьы ирбоз абри аԥхьарца еиҳа ирацәаны убас аҭаҳцәа цыԥхьаӡа ирыман. Ара иаарԥшуп Герзмаа рҭаҳцәа, Дәрыԥшь ақыҭаҿынтәи, иаарԥшуп Ферзаа рҭаҳцәа, урҭгьы нас музыка еицырдыруа, ара зегьы арԥшӡам, аха иаҳа еицырдыруа абри амузеи аҿы иҳамаз афотосахьақәа ара еиӡырганы иауп. Нас иаарԥшуп абра аинструмент ансамбльқәа, абра аԥсуа музыкатә инструментқәа ишыхәмаруа. Иарбан музыкатә рҳәагазаалакгьы аԥсуаа рхы ианадырхәоз ахҭысқәа рдыруан, урҭ ирыцыз ахаҵарақәа ирықәныҟәон. Амузеи аҵәахырҭаҿы ишьҭоу акыр шықәса зхыҵуа амаҭәарқәа ирхылаԥшуеит, урҭ акы рмыхьырц азы ҷыдала ирыцклаԥшуеит. Ацәыргақәҵахь ианалго, афонд аҿынтә, уи уахәаԥшроуп, есымша нас иушәыроуп, иаҳҳәап, ахыцқәа амхны иаауп, ахыцқәа зысҳәо нас изладырҳәо, уи аҽхәыцқәа, нас ала иҟаҵаны иаами, џьара иамхны иаауп, нас иаҳзымԥшааз даҽакала еибыҭаны иааҳҵоит, ус ацхыраара сырҭеит ҳара ҳсахьаҭыхыҩцәа, Гәынба Алиаси иара Гагәылиа Саҭбеи, убарҭ еиҿкааны, ирыцқьаны, иагқәаз ахыцқәа аҭаны убас еиҿкааны, нас икнауҳаратәи убаратәы убас иааҳҵеит. Ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа раԥхьаӡа акәны еиҿкаан, уи амузеи ацха аҽны иаартын. Амилаҭтә культура уазхьазырԥшуа арҭ амаҭәарқәа рбарц, аҭоурых раҳарц рылшон Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи ахь имҩахыҵуаз зегьы. Ашкол хәыҷқәа даараӡа аинтерес анырбалак, сара алекцианы имҩаԥызгоит, аинструментқәа ахьынтәааз, алегендақәа иацу, иара убас ара амузеи аҿы, ацәыргақәҵаҿы иҟоу убарҭ зегьы, нас ихынтәааз аизгаҿы рыжәлақәагьы убарҭ зегьы еиҿкааны ирасҳәоит, уи даараӡа иргәаԥхоит. Аха ара иҟоуп уажәы аҭагылазаашьа, нас иаауеит агруппақәа Шәачантә, насгьы Аҟәагьы еизыргақәоу, нас иҳамоу аинструментқәа дара даараӡа аинтерес рымоуп, уи зеиԥшроу абри еиҳараӡагьы аҿарпын аинтерес роуит, избанзар, иара злыхо ҳара ҳҿы, нас ашьха ауп иахьызҳауа, дара рҿы даараӡа хыԥалак изҳауеит азыҳәан, иқәырхуеит иара, борщевик ҳәа иашьҭоуп, убри даараӡа ишҳамоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, ҳарҭгьы усоуп ишаҳдыруа ишҳамоуп, аха нас уи ианиҩуалакгьы дара аҟаҵашьа рдыруан, аҿарпын алхны, ҳа ҳаԥсуашәала аҿарпын ахьӡуп. Иазгәаҭатәуп ацәыргақәҵа ахьеиҿкаау аҟәшаҿы ажәытә ашәақәа шаҿаку, урҭ рҿы еиуеиԥшым амузыкатә рҳәагақәа ахархәара шрыҭоу умаҳар залшом. Ара уажәы иҳамоуп ҳарҭ Аԥсны ирацәаны ансамбльқәа иҿыцны еиҿкаау, даараӡа ажәытә ашәақәа уажәшьҭа иаҳа, нас, ҳаамҭа иаҵанакыратәы иҟарҵо егьи, аха ижәытәӡатәу анцәырҳга, ус сгәы иаанагеит, абри еиҳараӡагьы дара изҳәо аԥхьарцақәа зырҳәоз дара рашәақәа иҭыҩны иҟан. Убарҭ Инна Хашба еизылгақәаз, иара амузыка ианҵаны, убригьы интерес амоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ижәытәӡатәиу рыбжьгьы даргьы ишыдырҳәо ара иаарԥшуп. Ари аамҭалатәи цәыргақәҵоуп, убри аҟнытә арахь иаагоу амузыкатә рҳәагақәа рыхәҭак дырҩегь иԥхьакхоит. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус рулоит сколлегацәа. Сара, Амра Зарандиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы ииашәымган.